tirza-nni i yexdem uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, Mass Ḥusin Harun, i taggara n wussan n waggur n yebrir ar taddart n At Rgan, tegla-d s snat n lemɛawnat i tama-agi-ni n tɣiwant n Bugni Geɣran s lqima n 260 melyun n ṣṣuntim. D ayen i d-yeffɣen s wudem unṣib di l'APW i d-yennan akken 180 melyun n ṣṣuntim d yiwet n lemɛawna i ureqqeɛ n lbusṭa n At Rgan, ma d 80 melyun n ṣṣuntim ad ruḥent i ureqqeɛ n tqerrabt imeɣrasen neɣ le monument n ccuhada n tama-agi-ni i d-izgan di leɛli n Ǧerǧer. Isallen-agi i d-iffɣen di lḥiḍ n internet neɣ le site internet n l'APW yerna yenna-d akken azal n 400 n yedlisen ara d-sfaydi diɣen timkarḍit neɣ la bibliothèque n tiddukla Tarwa n At Rgan. Ccbaḥa n At Rgan ulac-itt anda nniḍen. Taddart tṣeggem, tewzen. Ɣas llan kra n, yeɛni, lecɣal ixuṣṣen, lumeɛna zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi zdat la télévision BRTV, belli At Rgan aṭas n tuddar yifen, axaṭer abrid almi dagi iṣeggem, trisiti tella, aman atan llan, ayen ixuṣṣen nusa-d i wakken ad ten-nɛawen. Ad d-nesmekti kan, asmi d-tella tirza-agi-ni uselway n l'APW ɣer tama-agi-ni, aseqqamu n taddart n At Rgan yeṭṭalab akken ad d-yili lebni n yiwen ubrid ara yellin tawwurt tameqqrant i sebɛa texlijin neɣ les hameaux n taddart-agi ɣer tama n Bwira. Iban-d akken d yiwen ubrid i ufi d-yella uɛekkir, imi ad iɛeddi di lpark n Ǧerǧer, u ilaq-as ttesriḥ di teɣlift neɣ di teɣlifin teɛna temsalt. Taẓekka, Tiɣuza, At Waḍar, Tawrirt, Tagmunt, Tineswin akked Tigri, d sebɛa texlijin neɣ les hameaux n taddart-agi n 4500 imezdaɣ i d-izgan di leɛli n Ǧerǧer, anda deg wussan n yebrir-agi iɛeddan mazal yettbin-d wedfel deg tɣaltin-ines. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.